Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po, ang NS Reaction. And for today's video, ito na nga ho ang simula ng 3/3. Ulitin natin ha, ito na po yung simula ng 3/3 sa pagtutok nga natin o yung huling tatlong bahagi. Ayun, tatlong o huling ang huling bahagi ng tatlong bahagi nga ng ating kwento. Ika nga yung 3/3. Dito lang yan sa Oh My Sunshine Night. Kung maalala nga natin, mas nag-highlight nung previous episode ang naging o ang kinaharap nga ng aksidente ng halos lahat o silang tatlo yung kapatid ni Kim na si Rain, si Mr. Katja at saka si Mrs. Orani, na kung saan nga kinaharap nila ang isang malagim na insidente o isang malagim na trahedya hinggil nga sa nangyaring helicopter crash. Habang ang isa pang kapatid o ang isa pang anak ni na Mrs. Orani at ni Mr. Katja na si Kim ay natamo naman niya ang vehicular accident kung saan nga ho nagkaroon siya ng intracerebral hemorrhage at alam niyo yon, posible siya magkaroon ng partial memory loss at yung isa pa mas worse, yung tinatawag nga na jumbled memory. Pero bagaman alam natin na itong kinahinatnan, ang nagplano ay walang iba kundi si Dr. Sukwan. Ang tanong, ano kaya ang kanyang balak pang gawin bukod sa binabalak niyang tapusin ang pinakahuling buhay sa pamilya ni Mrs. Orani at ni Mr. Katja. Kaya tara na, ito na ho ang episode number 13 in 3, 2, and 1, let's play. เมื่อไหร่14 กุมภาพันธ์นู่นไปดูดาวด้วยกันนะนั่นรถตู้ดร.สุขวัญไม่ได้ไปเส้นลำปางนี่ครับทำอะไรทุกอย่างมันสิลาก่อนพ่อจะไปทำหาพี่เลนอยู่คนเดียวได้นะไม่ต้องห่วงฉันต้องกลับมาแข่งดำน้ำแก้มือกับแกใหม่แน่ไอ้น้องนี่เป็นครั้งสุดท้ายฉันจะให้นายเจ็บถ้านายอยากทำเพื่อฉันจริงๆก็ช่วยดูแลคิมตอนที่ฉันไม่อยู่พ่อรู้ว่าตอนนี้แกรู้สึกยังไงแกมันก็คนเหมือนกันมีสิทธิ์ที่จะเสียใจได้ แต่หน้าที่ของเราตอนนี้คือต้องปกป้องคนของเรา
ถ้าแกเป็นแบบนี้ซะเอง แกจะไปปกป้องใครได้ ถึงจะมีแค่ 1%มันก็คือความหวังของเราไม่ใช่เหรอลูก ครับพ่อ Totoo yun, that even a hope is only 1%, it is still the hope. ตอนนี้คุณหนูรองมีอาการเลือดข้างในสมอง แต่ด้วยสภาพร่างกายของคุณหนูรองตอนนี้ ไม่พร้อมที่จะเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ขนาดนั้น Gulat siya eh. มันส่งผลทำให้ความทรงจำบางส่วนหายไป รวมถึงการประมวลเรื่องราวต่างๆ อาจจะช้าลงไปบ้าง คงต้องปล่อยให้เวลาเป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นในเร็วที่สุดครับ ส่วนเรื่องคุณหนูใหญ่ เดี๋ยวพ่อจะโทรไปคุยกับผู้ว่าเชียงรายเผื่อว่าท่านจะช่วยอะไรได้บ้าง ครับพ่อ But still 1% is still 1%. Ang hope sa 1%, bagaman o ang pag-asa sa 1%, bagaman mailap eh, nandun pa rin. 'Di ba? Ay, ako dumating pa nga. Shun, ba't ka dumating? Siguro umaasa to kay Rain, no, sa Shun. Oh shoot. Ang tanong, bakit dumating si Shun? 'Di ba? Nakakainis man tong pakinggan. Bakit pa pumunta si Shun in the middle of this situation? 'Di ba? And also, 'di ba? Ano yung pakay ba ni Shun? 'Di ba? Eh kung hindi nga siya nagugustuhan ni Rain, 'di ba? Bakit pa siya pupunta para ipilit ang isang bagay na hindi naman ba dapat? 'Di ba? Pero wag naman sana umabot doon, nakakawawain lang niya yung sarili niya doon sa moment na yun, no? Pero again, tama yung sinabi kanina ni Butler Santi na even though it is 1%, it is still hope. Kasi yun nga yun eh, i-stress talaga natin dito sa point na to na kahit anong mangyari, they want what they want talaga. Sana nga buhay pa tong si Rain, 'di ba? So tuloy tayo sa kwento. Bakit naalala niya?ซัน เราไม่มีใครแล้ว เราไม่เหลือใครแล้วซัน เราไม่เหลือใครแล้ว ใจดีๆไว้ก่อนนะคิม จะต้องไม่มีใครเป็นอะไรอีก ผ
Santi, give time muna ha. Wag kang e-eksena ha. Oo. Please.บัตเลอร์มันเกิดอะไรขึ้น Wow. คือ Wow. เรียน Ang ตรงๆนะ pa more. ผมเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มันเกิดขึ้นเร็วมากไม่มีใครทำใจทันหรอก แล้วเลนล่ะ ได้ข่าวว่ายังไม่พบทางนู้นเขาจะจัดการยังไง ทางการกำลังช่วยออกตามหานะครับถ้าเผอิญว่ามันเป็นป่าดงดิบแล้วก็ทึบมาก ต้องเดินเท้าเข้าไปอย่างเดียว แล้วแบบนี้เราจะทำยังไง แล้วนี่ด็อกเตอร์กลับมาได้ยังไงครับ คือฉันนัดเพื่อนไว้ที่ลำปาง แล้ว ดี ก็ ฮะ แยกกันที่วิลล่าที่เชียงราย แล้วฉันก็ตรงกลับมาที่กรุงเทพเลย Hindi ha. ไม่งั้นฉันอยู่ Pachanray บ ka นเค rin รื่องด้วย hayop ka eh. แล้วครับ แล้วคิมหันเป็นยังไงบ้าง คุณหนูรองก็ตอนนี้ไม่เป็นอะไรมากแล้วครับ แต่สภาพจิตใจย่ำแย่มากเขาคงไม่คิดนะครับว่าจะเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้พร้อมๆกัน ทั้งพ่อแม่ แล้วก็พี่ชายที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นั่นสินะ Wow. ถ้าคิดในแง่ดีก็คิดซะว่า ว้าว เขาไปสบายแล้ว พ่อแม่ลูก จะได้ไม่ต้องแยกออกจากกัน Wow, on a bad line. You're on the bad line. You are on the bad line. I hate those lines. หน้าสถานการณ์น้ำท่วมมาหน่อยนะครับที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่จากฝนที่ตกหนักหลายๆจุดด้วยกันนะครับก็มีภาพนี้มาท่านผู้ชมเป็นภาพโรงศพที่ลอยน้ำมาชาวบ้านบอกว่าทำไมมันแปลกๆแบบเนี้ยหรือว่าคนข้างนอกที่เห็นคลิปบอกว่ามันเกินไปหรือเปล่ามันน่ากลัวไปไหมพาไปดูภาพนี้กันก่อนฮะ เสียใจด้วยนะที่หาย ขอบคุณครับ เธอไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม Wow, may pag-touch pa. ผมไม่เป็นไรครับ ดีแล้วแหละที่เธอไม่เป็นอะไร As if may พอ awa อา ka. รู้ Huy, ข่าวเนี่ยอาก็เป็นห่วงมากเลยนะ kaloka. พายุ ดูแลคิมหันให้ดี ถ้าเป็นอะไรไปอีกคนเนี่ยแย่แน่ ครับ ผมจะดูแลคุณหนูรองอย่างใกล้ชิดครับ ๆขอบใจมากพายุ บัตเลอร์ เหนื่อยกันหน่อยนะ ครับ Alam mo, may laman. It must be tiring pero may gagawin akong masama. Parang ganun. Oo. Yung ugali mo, ha? ฉันไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่ ครับดอกเตอร์ แล้วร่างของคุณคชาเนี่ย เราจะชันสูตรที่นี่เลยหรือเปล่า ครับ เห็นตำรวจเขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาอยากจะพิสูจน์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงความเห็นว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุ ก็ต้องให้เป็นไปตามระบบแหละเนาะ Oh, procedure Swan. nila yun. เรื่องธุรกิจของคุณคชาทั้งหมดเนี่ย คิมหันเขาจะบริหารไหวเหรอ แต่คุณเรนยังไม่เจอนะครับ ส่วนเรื่องนี้เราคงไว้คิดกันต่อไปนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เรายังไม่อยากจะจัดการอะไรทั้งนั้น ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ที่พูดเนี่ยก็เป็นห่วง เพราะถ้า Wow. พรุ่งนี้ข่าวออกไป รับรองเลยว่าหุ้นบริษัททั้งหมดของการกลุ่มกรุ๊ปเนี่ยระสำระสายแน่ Wow. Shambles. ฉันเข้าใจพวกเราทุกคนนะคะ แต่พวกนักลงทุน คู่ค้านักธุรกิจทั้งหลายเนี่ย เขาจะเข้าใจเหมือนพวกเราหรือเปล่านะมันก็คนละเรื่องนะคะ Mm-hmm. ขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วง ฉันก็เป็นหุ้นส่วนของคุณคชามานาน ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ย ก็บอกได้นะคะ
ครับ Kahit wag na? Hmm? พายุนายดูแลคิมหันดีๆนะเพราะนายจะเหนื่อยอีกเยอะ ครับ No, di ba? Nawiwirdohan siya sa lines eh. Nawiwirdohan siya dun sa mga sinasabi ni ni Dr. พ่ออยากจะเก็บ Sokwan. ร่างของท่านทั้งสองไว้ เป็นหลักฐานพิสูจน์ พ่อกำลังคิดว่า คุณหนูร้องอาจจะตกอยู่ในอันตราย ยิ่งฟื้นไม่คิดถึง Ano yung kutob niya? ทำให้ใจ Oy, คิด ah. ถึงเธอ Ganyan kasi yun, di ba? Kailangan lang talaga nating sakyan yung mga ganyang bagay. Kasi naman, si Sokwan masyadong... sa nakita natin talaga, no? Yung kanyang pagkademonyita talaga dun lumabas eh. Tanggap naman natin yun. And take note ha, she used the word shambles. Di ba? Which is a state of total disaster. Or kung meron pang ibang term sa Tagalog nito siguro, no? Oo, yung parang masyadong kumbaga sinasabi nga yung grupo yung Konakul, parang yung kumpanya daw ni Mr. Katcha Konakul will go down. Yun yung sinasabi eh. 'Di ba? And yun yung nasa interpretation nga natin ng shambles nga dito sa alam mo yon, parang yung sinabi nga na parang it is going to be a total disaster to the company since the owner of the company was died, 'di ba? And alam mo yon, masyado siyang talagang masama ang pakiramdam ko talaga sa taong to eh. Hindi ako nagbibiro ha. Oo, no joke to ha, kasi talagang masama ang pakiramdam ko talaga dito kay Dr. Sokwan. Masyado siyang masyado siyang in a level of manipulation, nandun siya sa manipulator level eh. 'Di ba? Pero ang tanong, ito na lang tayo, ang tanong, ano yung hinihinala ni Butler Sandy? Tara na, dire-diretso na tayo sa part number 2 ng ating kwento in 3, 2, and 1, let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ พี่คงอยู่เฝ้าคุณหนูรองต่อที่นี่อ่ะขอบใจพวกนาย2 คนมากนะ ครับพี่พายุ ชุน พี่เรียนของนายจะต้องไม่เป็นไร นายไม่ต้องกังวลนะ Kahit easy rain. ผมก็หวังว่าอย่างนั้น ตอนนี้คุณหนูรองต้องการกำลังใจ พี่ฝากซันด้วยนะ นายเป็นคน That แร will ก be your ที่คุณหนูรองยอมร้องไห้ด้วยได้ พี่ประยุครับ งั้นพวกผมกลับก่อนนะครับพี่ประยุ ถ้ามีอะไรรบกวนส่งข่าวมาด้วยนะครับ ได้ดิ Pero syempre ang unang Sana update si sobrang happy si pa yan, Payu. ครับผม ขอบคุณมากนะครับ มากนะครับพี่พายุ Mahirap ang responsibilidad nung butler at saka si tsaka tong si Payu. ครับพ่อ พรุ่งนี้พ่อขอเปลี่ยนห้องพักไปห้องใหม่ให้แล้วนะ ข้างล่างนักข่าวเต็มไปหมดเลย ครับพ่อ ถ้ามีอะไรโทรหาพ่อได้ตลอด Mm.
Nako.มีการจองกลับมาพร้อมกัน4 ท่าน แล้วทำไมด็อกเตอร์กลับมาก่อน อู้ ทำไมเปลี่ยนแผนการบินกระทันหันแปลกมันต้องมีสักที่ที่มีการจองห้องพักไว้ Ay, taray. Papunta rin siya kasi ng Chiang Rai eh. 'Di ba? O ito ha, backtrack tayo ng mabilis. So sa nangyari nga nung nung previous episode, nakita natin yung pagbalik niya ng ano eh, 'di ba? Sino nga ba 'to? Itong si Su Quan ay bumalik ng sa kapareho nila. Kapareho nila yung eroplanong lula ng pamilya, 'di ba? Yung lula nina ng pamilya Kanakul. Maliban nga kasi 'di ba kay Kim, 'di ba? And yun nga masyadong hindi maganda, 'di ba, yung naging backtrack pa ulit tayo, hindi naging maganda yung panaginip ni Kim during that time. And yun yung isa sa mga naaalala nga natin talaga na magkakaroon ng tragedy pero hindi niya naagapan yung sitwasyong yun. Dahil syempre sa urge ni na Katya at saka ni Orani na makita yung villa talaga. 'Di ba? And unexpectedly ito yung nangyari nga, 'di ba? So tuloy tayo sa kwento.ชีวิตที่แข็งแรงเนี่ยก็ต้องอยู่ต่อไปส่วนชีวิตไหนที่อ่อนแอก็ต้องกำจัดทิ้งฉันจะเก็บไว้ทำไมMay masama tong gagawin. Ba't hindi nga pala nagbabantay si Sun? Dahil ba to kay Payu? Ay, oo nga pala, no?ทางนู้นส่งข่าวพี่เลนมาบ้างหรือยังครับพี่พายุยังครับแต่ผมตามข่าวอยู่ตลอดนะครับTandaan natin ha, 1% yung chance is still a hope talaga. 'Di ba? ขออนุญาตครับมีเพื่อนคุณหนูรองมาเยี่ยมนะครับคิมแกเป็นไงบ้างอะฉันเป็นห่วงแกแทบแย่เลยดีนะที่ซันส่งมาบอกฉันเมื่อคืนอะฉันไม่เป็นไรอะฉันดีขึ้นแล้วใช่นะดีคิมไงคิมก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาเยี่ยมฉันตอนนี้ฉันโอเคแล้วล่ะแกแน่ใจนะคิม
พ่อคุยกับทางโรงพยาบาลแล้วนะว่าพ่ออยากจะเก็บร่างของทั้งสองไว้ก่อนพอทุกอย่างเรียบร้อยค่อยทำพิธีทางศาสนาต่อพ่อมีอะไรหรือเปล่าครับพ่ออยากจะเก็บร่างของท่านทั้งสองไว้เป็นหลักฐานพิสูจน์ถ้าสิ่งที่พ่อคิดเป็นความจริงเรื่องของคุณหนูใหญ่ก็ยังไม่เรียบร้อยบางทีเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะมากกว่าเป็นอุบัติเหตุ Parang sinadya kasi.แต่ไม่ใช่ที่นี่ Kasi 'di ba yung isang kasi mag-backtrack pa tayo nung isa sa mga nangyari before the accident, may isang pumalit daw na co-pilot eh. 'Di ba? Yung pinaka-pilot talaga nung sinakyang helicopter. Bakit ang parang napabalita ata sa pagkakaintindi natin ay isa lang ang namatay na piloto. 'Di ba? Napaka-immune naman pala nung isa pang piloto. Parang yun yung pagkakaintindi ko eh, 'di ba? Yung co-pilot lang ang namatay, pero yung main pilot ata parang hindi. 'Di ba? Ano siya, pusa? May siyam na buhay bilang kriminal. Tuloy tayo. ดูแลแล้วก็ปกป้องคุ้มครองให้ดีที่สุดอย่าให้คลาดสายตา พ่อกำลังคิดว่าคุณหนูร้องอาจจะตกอยู่ในอันตรายคุณหนูร้องกำลังตกอยู่ในอันตรายเอารถมารอรับเลยฉันจะไปโรงพยาบาลจะได้จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยถ้าเป็นอะไรไปอีกคนเนี่ยกันกุลกุ๊กคงต้องแย่แน่ๆยิ่งฟื้นไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอ His personal investigation might be true to him, pero sa aking paningin totoo yung mga nangyari dahil nga nandiyan sa kwentong yon. At ano nga ba ang gagawing kaepalan ng isang di umano'y tanga? Akala ko ba doktor ka? Ba't parang hindi mo ata profesyon yan? Ano ka ba, doktor sa batas? Hindi pala sa batas, sa doctorate degree. Diba? When it comes to holding the business administration kung meron man. Diba? Kung ano man ang kaletsahan dito ni Sukuan, pasensya na po ha. Hindi ko kine-carry. Pero yun na nga ho, kasi kanina talaga yung pagmamakaawa niya kanina parang, ano mo yun? Pero yun nga, mabalik nga tayo dun sa, sinabi nga kanina, yung flight daw ay reserved sa 4. Paano nga naman talaga nangyari? Diba? Sa POV to ni, sa POV ni Butler Santi. Paano nga ba nangyari? Na hindi sumakay sa helicopter yung isa. Technically, pinagplanuhan talaga to batay sa ating mga nasaksihan din talaga. And there is no one who can do that but on Sukuan's matters. Ginawa niya yun sa kanyang personal na matter. Gusto niya atang yumaman. Parang mas gusto pa niyang yumaman kaysa makatulong eh. 'Di ba? Sinasabi niya shareholder siya. Tama lang na maging shareholder ka. Kaya lang kung kayamanan ng pag-uusapan, kahit ata makipagpatayan ka, bawal eh. Diba? By the way, Highway, let's continue the entire story in 3, 2, and 1. Let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ขณะที่ทางป่าไม้จังหวัดเชียงรายและตำรวจในพื้นที่ระดมกำลังเร่งตามหาเยาวสัตว์กันอยู่ครับแต่เบื้องต้นยังไม่พบร่องรอย Wow, second day ng pagbisita ng tita. Tita yan ha. สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างคะคิมหัน ดีขึ้นแล้วล่ะครับ หายไวๆนะจ๊ะ
Wow, pang mata pobre ang tinginan ah. ยังไม่ได้ข่าวอะไรของเรนเลยเหรอ ยังไม่มีครับดร. แย่หน่อยนะ ไม่มีใครจัดการทุกเรื่องให้คิมหันเลย นอกจากบัตเลอร์คนเดียว ผมไม่มีญาติที่ไหนนี่ครับ อาสันติเอง ก็เปรียบเสมือนญาติของผมคนหนึ่ง ขอบคุณมากครับ Siyempre, mas mapagkakatiwalaan niya yun all the time, di ba? เข้มแข็งนะคิม งั้นเราไปก่อนนะ เดี๋ยวพวกเรากลับกันนะไว้เดี๋ยวจะมาหาอีกสู้ๆนะสวัสดีครับ Matalim ang tingin ha. ย้ายมาที่นี่ก็ไกลหูไกลตาสื่อปลอดภัยดีนะคะ ครับ แล้วผมก็หวังว่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณรอง Patay. Si Butler ตอนนี้ Santi. เรายังไม่ได้ข่าวพี่เลเลยนะครับนะ ยังครับ แต่ผมขอเพิ่มทีมประดาน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมีน้ำตกใหญ่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุครับ รอบคอบดีนะคะ บัตเลอร์ มันเป็น Ay, หน้าที่ครับ bakit? หน้าที่ที่จะต้องคอยปกป้องทุกคนในตระกูลกันกุล Nako. ฉันก็แค่มาเยี่ยมคิมหัน เดี๋ยวคงต้องไปประชุมผู้ถือหุ้นที่การกุลกรุ๊ปอีก ตอนนี้ที่บริษัทเนี่ยก็ระสำระสายไปหมด ตั้งแต่ท่านคชาไม่อยู่ Wow. Tapos magiging kurakot ka, no? ขอโท Naku, ษนะ ganyan ang kwento ที่ eh. พูดแบบนั้นไป Ay, dapat May siyang mag-ano. Uy, wait lang. Dapat wala munang meeting. Hayaan nyo munang ganito ang mangyari, di ba? Oo. Dapat ano muna, palipasin muna itong mga sitwasyong to before the meeting. Correct me ha, pero pwedeng ganun ang mangyari eh. Palipasin muna natin yung mga pangyayari and then mag-shareholders meeting or stakeholder ang alam ko dyan eh. Bakit shareholder? Kasi may share si ano. Ang talino ng NS team sa part na to. Kaya daw shareholder, sabi ng NS team. Kasi nga may share. Oo, tuloy tayo sa kwento bago ko matrigger dyan kay มันคงต้องเป็นแบบ Sukwan. นั้นจริงๆ ผมคงต้องรบกวนคุณอาหน่อยนะครับ ยินดีจ้ะ At saka ano niya yung bulaklak na yan, ha?คิมหันต้องพักผ่อนนะ รักษาตัวเองให้ดี ถ้าเป็นอะไรไปอีกคนเนี่ยกันกุลกรุ๊ปคงต้องแย่แน่ Lalong lumalakas ang kutob, ah. ๆ ไปนะคะ ไปกันกุลกรุ๊ป Nako. ท่านพักดีครับ ตอนนี้ท่านถึงกันกุลกรุ๊ปแล้วใช่ไหมครับ Ano kayang binabalak ni Sukwan? Wow, binigyan ng grand entrance, taray.
ขอโทษทุกท่านที่ให้รอนาน ที่เรียกกรรมการบริษัททุกท่านเข้ามาประชุมแบบเร่งด่วนเพราะอะไรทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วเรามีเรื่องที่ต้องจัดการแบบเร่งด่วนที่สุดหลายโครงการท่านคชาเพิ่งจะเสียชีวิตไปเราควรให้เกียรติท่านก่อนดีกว่าไหมครับดร.Tamaท่านพักดีและทุกท่านคงเห็นผลตอบรับจากตลาดหลักทรัพย์เมื่อเช้านี้แล้วหลักทรัพย์ของเราทั้งหมดดิ่งลงเป็นประวัติการณ์และถ้าเราไม่รีบจัดการอะไรเลยมูลค่าหุ้นในกระเป๋าของทุกท่านจะลดน้อยลงไปทุกวันและอาจจะไม่มีมูลค่าอะไรเหลืออยู่เลยเมื่อถึงตอนนั้นดิฉันเกรงว่าต่อให้มีท่านคชาอีกสัก10 คนก็ไม่สามารถที่จะยื้อวิกฤตของบริษัทครั้งนี้ได้ต่อให้เราต้องเร่งจัดการยังไงเราว่าควรจะแต่งตั้งประธานคนใหม่จากกรรมการทุกคนก่อนดีกว่าไหมครับ Tama that's the ทุกท่านก็ protocol อยู่ที่นี่แล้วดิคะดิฉันคิดว่าเราดำเนินการได้เลยมันควรกำหนดผ่านเป็นวาระดีกว่าไหมครับดร.วาระกำหนดจากคนและดิฉันคิดว่าเราจัดการกันวันนี้ได้เลยถ้าทุกท่านเห็นด้วยรบกวนยกมือขึ้นโหวตค่ะ Pag walang umagree kasi naman gusto mo lang ng pwesto, excuse me. Diba? Shoota.เสียงข้างมากกำหนดให้วาระเร่งด่วนได้เลยค่ะ Alam mo, sa ganitong klase kasi ng senaryo, respeto ang uunahin mo eh. Siguro nga, kung walang respeto, alam nyo, pansin lang natin to ha, kung walang respeto talaga siya dahil nga siya ang nagbalak ng pagpatay nga dito sa pamilya ng Konakul, tama ba, ng Kanakul, sorry. Baka talagang gusto lang niya talaga ng yaman na hindi naman talaga niya deserve. 'Di ba? At inuuna lang talaga niya yung magkamkam ng mga properties. 'Di ba? In that case, dapat nga talaga, 'di ba, yun yung lagi bagay may ganitong may namatay 'di ba? Sa lalong-lalo na sa naging kaso nga ni na Mr. Katcha at saka ni Mrs. Orani na talagang ang kailangan muna respeto. 'Di ba? Tuloy tayo sa kwento. ดิฉันชอบทำงานกับคณะที่ทำงานไวคล่องตัวดีดิฉันผู้ถือหุ้นการกุลกรุ๊ป 25% ขอใช้สิทธิ์เป็นประธานบริษัทแทนประธานคนเก่าที่หมดวาระไปแล้วจากการเสียชีวิตแต่ลูกชายคนโตของท่านคุณวสันต์การกุลก็ถือเท่ากับด็อกเตอร์นะครับคุณเรนอยู่ที่ไหนล่ะคะถ้าคุณเรนไม่ออกมาใช้สิทธิ์ดิฉันขอใช้สิทธิ์แทนทันทีค่ะ Naku, patay ka 50% yun ha. คิมหันไม่ได้ถูกแต่งตั้งจากคุณคชาประธานคนเก่าและถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอเริ่มวาระที่1ของการประชุมค่ะ Okay. จะทำการผ่าตัดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนไข้เองนะคะหรือผู้ปกครองลงนามwala nga ang parents 'di ba ถ้าการผ่าตัดไม่สำเร็จผมจะลืมความทรงจำบางอย่างไปไหมครับหมอเช่นยังไงคะความทรงจำในวัยเด็กถ้าจะตอบตรงๆหมอก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปได้แต่จะเป็นส่วนไหนหรือช่วงไหนหมอเองก็ตอบไม่ได้นะคะสำหรับบางคนความทรงจำก็แค่อดีตแต่สำหรับผมมันไม่ใช่นะครับหมอขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนไข้เองนะคะ Again, the decision is all yours. นี่มันงูพิษชัดๆการไม่เลือกหัวงอกหัวดำเลยมันคงเห็นว่าท่านกระชาและคุณผู้หญิงสิ้นบุญไปแล้ว
หนำซ้ำคุณวสันต์ก็ยังหายสาบสูญไปอีกตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือมันจะทำอะไรกับบริษัทก็ได้ ลงมือเร็วกว่าที่เราคิดนะครับกว่าจะจัดการเรื่องพินัยกรรมเรียบร้อยคงต้องอีกเกือบเดือนตอนนั้นการกูลกรุ๊ปก็คงจะโดนสูบจนเหลือแต่กระดูกแล้วนะคุณคิมหันน่าจะรวมหุ้นกับคุณกัญชาและคุณวสันต์ได้เกิน 51%ก็คงต้องรอให้คุณคิมหันกลับมาจัดการให้ทันอันนี้ไม่เป็นเรื่องในตระกูลคุณสันติน่าจะรู้ดีกว่าผมครับผม And take note ha, 51%. Ibig sabihin nun 49 ang mga 49 ay wala sa kanila dahil nga syempre di ba, as what we've seen as what we've heard, 25% si Sukwon, 25% si anak nga ni itong si Rain, and the rest was not from them. Diba? So this was how painful it was on the other side. May problema pa yung isa. So paano to? ตอนนี้อยู่ที่คุณคิมหันแต่เพียงผู้เดียวนะครับคุณสันติเอารถมารอรับเลยฉันจะไปโรงพยาบาลจะได้จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแกต้องจัดการตอนนี้และเดี๋ยวนี้เลย ไม่พ่อต้องรีบขนาดนั้นครับคุณหนูรองกำลังตกอยู่ในอันตรายอะไรทำให้พ่อมั่นใจขนาดนั้น May tatapusin siya, sabi niya eh. ที่นั่นมันจะไม่เสี่ยงไปหรอกครับพ่อที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดคนที่จะรู้เรื่องนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีผมจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดครับคุณหนูรองครับมีอะไรหรือเปล่าครับมีครับ And he will know about that. ขอโทษครับผมเข้าผิดห้อง Oh shoot maghaharap ไม่คิดถึงไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอ What an intense story on the ground was just happened in this third part, no? Grabe. Oo, hindi nai-intense ako talaga sa mga nangyayari. Nako, ano ba mga nangyayari all throughout on the ground, di ba? Oo, by the way, Highway, before we maybe continue, since nawawala pa sa signal natin ang part number 4, ito na nga tayo, no, dahil inaantabayanan at longer happenings is about to be seen all throughout. Pero yun nga, no, 51% na ng shareholders ang nakuha ni Sukwon, kung saan nakuha na rin niya yung share ni Mr. Rain, ni Rain, 'di ba? Ni Rain Kanakul na ipinamana ng tatay eh. So ang tanong, the life of one person left, which is si Kim, is now at risk dahil nga sa pagbabanta na may balak tapusin itong si Sukwon at posible niyang patayin itong si Kim at this moment. So, by the way, Highway, before anything else, let's continue the entire story in 3, 2, and 1. Let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้รีบไปกันเลยครับคุณคิมถึงเวลาแล้วครับครับ So dinischarge na siya immediately. Kasi makaka-apekto to sa buhay niya eh.
Diba? Especially ito nga, post-accident lang to, and bakit nga ba, marahil siguro nun, napapansin din siguro to, bakit ang confident niyang humarap right after the passing of 3 members? Or I mean the 2 members, diba? They are now on the chopper as what we've seen. I mean, as what we're looking right now. Again, di ba sabi nga kanina, the most dangerous place will be the safest. Saan kaya siya dadalhin sa lagay na ito? ตัดสัญญาณทุกอย่างตรงนี้แล้วนะครับคุณลุง Ah, yes. Oo, baka matrack kasi. Security threat kasi to if you open the phone, 'di ba? Especially it will not be helping on his end, 'di ba? Ano naman at iniwanang bukas ang ref? Ay, may nangyaring hindi maganda sa kanya kanina. Probably baka ito yung may side story later.อะไรของเขาอีกเนี่ยไม่มีสัญญาณเหรอ Saan siya dinala? ที่นี่เป็นที่ safe สุดท้าย house. ที่คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่เรน Sa safe มาที่นี่ house. ใช่ไหมครับ ใช่ครับ พี่พายุครับ ที่ผมต้องมาอยู่ที่นี่ ก็เพราะคุณอาสันติ กับพี่พายุ คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหมครับ ครับ พี่จะบอกผมได้หรือยังครับ ว่าใคร คุณคิมอยู่ที่นี่ก่อน ที่นี่เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณคิมนะครับ Sa villa to as far as I remember. แต่ดูเหมือนที่นี่จะไม่มีใครอยู่เลยนะครับ ครับ มีแค่คุณคิมกับผมครับ อ
Ito yung villa na huling pinuntahan ng mag-anak na Hanakul. Alam mo yon, yan yung huling mga senaryo niya o ng pamilyang ito. Diba? Right before the accident. จะให้ผมไปส่งที่ห้องพักเลยไหมครับ เดี๋ยวผมขออยู่ตรงนี้สักพักนึงนะครับพี่ไปพักก่อนได้เลยครับเดี๋ยวผมขอเข้าครัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ Di Payu, sarahan mo kaya yung pinto. Mukhang magdedelikado pag lalong naka-open yan. Hindi pa sinasabi ni Payu kung sino itong gumawa. Alam niyo yun, hindi pa sinasabi ni Payu kung sino yung gumawa. Oh shoot. ขอโทษครับผมเข้าผิดห้องคุณ ฉันดร.สู่ขวัญเราเจอกันแล้วนี่เธอไม่ได้มาผิดห้องหรอกเธอมาผิดเวลาต่างหาก หมายความว่ายังไงครับ คิมหันเขาออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว อ้าวเหรอครับ นี่เธอไม่รู้เหรอแปลกนะ Bakit? Ano akala mo sa kanya may alam? Huy, gaga คนที่จะ ka. เข้าถึงเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ privilege จริงๆซึ่งเธอก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น And so? แต่เธอกลับไม่รู้ว่าคิมหันหายไปไหน ครับพอดีผมติดต่อเขาไม่ได้นะครับ ผมเดาว่าคุณเองก็คงเหมือนกันตราบใดที่คุณยังเรียกเขาว่าคิมหันเนี่ยก็คงไม่ privilege เท่าไหร่หรอกนะครับ Tama, may point siya. Wag ka magagalit. พ่อหนุ่มน้อย ผมไม่ถือว่าเป็นคำชมนะครับ Tama yun wag mo isampal yung bag mong kamahal-mahal naninakaw mo lang kung ewan ko lang ขอโทษนะคะ คิดว่าไม่มีคนอยู่ค่ะ ถ้าเธอติดต่อเขาได้ หรือเขาติดต่อเธอ ก็โทรหาฉันละกัน Wag na wag mong gagawin yan. คุยกับเธอสนุกดีนะ Parang hindi ka naman natutuwa. Ako nga tuwang-tuwa sa katangahan mo Woo! ครับ Ang lakihan mo pa ng matang siraulo ka. Ay nako. Tokwa ka ng 20 ng taon. ผมว่าคุณคิมจะทำได้นะครับ ขอบคุณครับแล้วของพี่พายุล่ะครับ ผมยังไม่หิวนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ พี่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบทานข้าวคนเดียวคราวหน้าผม
ผมรบกวนพี่พายุจัดมา2 ที่นะครับ แต่นะครับพี่ ถือว่าผมขอ อย่าให้ผมต้องอยู่คนเดียวไปมากกว่านี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ In other words, sumabay ka ng kumain sa kanya. Hirap siyang alam nyo, ganyan tayo minsan, no? Hirap tayong kumain ng mag-isa lang. Kasi this is the painful moment of his life talaga. Ito yung and yung pag-discharge might be the way of his, alam mo yung pagbangon niya mismo. ฉันขอย้ำว่าฝุ่นทุกเม็ดของตระกูลกันกุล มีเพื่อนของคุณหนูรองมาตามหาที่นี่ ซึ่งพ่อยังแยกไม่ออกว่าจุดประสงค์แต่ละคนต้องการอะไร คุณหนูรอง ฮิวเราต้องใช้มันด้วยเหรอครับ นายหายไปอยู่ที่ไหนของนายนะ รู้ไหม คนอื่นเขาเป็นห่วง Not until the last memory. In yung next episode, abangan nyo yan. Kaya ako sinabi kaagad not until the last memory. Kasi baka ito na nga yun eh. Masakit ito. Itong naranasan niyang to. Kasi alam niyo yun, lahat talaga, no? O ito yung pinakamalungkot na bahagi nga. As I said earlier, ito yung downfall niya as a character, as a lead character eh. Kasi nakita natin siya kung paano maging masaya. 'Di ba? Nakita natin kung paano siya naging alam mo 'yon? Nakita natin kung paano siya naging asungot, kung paano nga ba siya naging mataray in front of his family. Nakita natin 'yun eh. Pero yung umabot siya sa painful o sa saddest moment niya or painful moment niya, yun yung downfall niya as a character talaga, na nawalan siya ng magulang, nawawala pa yung kanyang kapatid, and no one knows kung nasaan ang kapatid. Hindi, again, as what we are on that moment to this video, wala pa yung, o hanggang ngayon hinahanap pa yung katawan ni Rain eh. 'Di ba katulad nga nung mga sinabi nga nung previous episode, it's supposed to be 3 corpses eh. Supposed to be tatlong bangkayan. Bakit 2 lang? Nasaan yung isa? Would it be his, alam mo yun, would it be a moment na makikita natin na siya'y buhay pa ba? Tingnan natin sa mga susunod na mga happenings. Ayun na nga. So, nasa part 4 ang side story. Kasi ito yun eh. Oh no. Ah, shit.เราต้องตัดสัญญาณทุกอย่างตรงนี้แล้วนะครับคุณหนู Yeah, ito na nga yun. Part 4. At least alam na natin. Nagkagano na naman siya. Na vasoconstrict na naman siya.
Hindi ba? Pero itong mga nakita nga natin all throughout can also bring us a lot of trigger in the next episode because of Sukwan. Let's see. So yun na nga ho mga friend, mga B ang naging kabuuan at abangan natin ang magiging pagbangon nito sa mga susunod na mga happenings. Yung epekto pa rin ng aksidente, yung mga binanggit nga kanina ng doktora na partial memory loss at saka yung tinatawag nga na painful yung jumbled memory. Abangan natin yun ha, kasi yun yung mga yun yung lalabas, posibleng lumabas na mga kwento kung ito nga ba yung sinasabi nga sa next episode na title as what I've seen in World of BL or worldofbl.com na ito na nga ba yung last memory. So yun na nga mga kaibigan, ako po si Nathaniel Subida. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Ito po ang NS channel. This is my commentary. This is my own opinion and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to always be in love and to be loved and protect your loved ones. And bye!